अनुसरति जनौघे कौतुकव्याकुलाक्षे किमपि कृतनिनादौ व्याहसन्तौ द्रवन्तौ वलितवदनपद्मं पृष्ठतो दत्तदृष्टी किमिव न विदधाथे कौतुकं वासुदेव. अनुसरति जनौघे is a compound word. घामः प्रणः. कौतुकव्याकुल अक्षे. कौतुकव्याकुलाक्षे is a compound word. क्ष is महाप्रणः. किमपि कृतनिनादम is a compound word. व्याहसन्तौ. कृतनिनादौ व्याहसन्तौ because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. द्रवन्तौ. अनुसरति जनौघे कौतुकव्याकुलाक्षे किमपि कृतनिनादौ व्याहसन्तौ द्रवन्तौ. वलितवदनपद्मं is a compound word. पृष्ठतः. ठास् महाप्रणः. It becomes पृष्ठतो because of sandhi. दत्तदृष्टि is a compound word. किमिव किम इव किमिव न विदधाथे. The second dha and thar mahapranah. Kautukam vasudeva is a compound word. Kautukam vasudeva because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Valita vadana padmam prishthato datta drishti kimiva na vidadhathe kautukam vasudeva. Anusarati janaughe kautukavyakulakshe किमपि कृतनिनादौ व्याहसन्तौ द्रवन्तौ वलितवदनपद्मं पृष्ठतो दत्तदृष्टि किमिव न विदधाथे कौतुकं वासुदेव. द्रुतगतिषु पतन्तावुत्थितौ लिप्तपङ्कौ दिवि मुनिभिरपङ्कैः सस्मितौ वन्द्यमानौ द्रुतमथ जननीभ्यां सानुकम्पं गृहीतौ मुहुरपि परिरब्धौ द्राग्युवाञ्चुम्बितौ च. द्रुतगतिषु is a compound word. पतन्तौ उत्थितौ. थी is महाप्रणः. पतन्ताौ उत्थितौ because of sandhi. लिप्तपङ्कौ is a compound word. दिवि मुनिभिः भास् महाप्रणः. Visarga changes to repha. Apankaihi. Munibhirapankaihi because of sandhi. Visarga changes to s. Sasmitam. Munibhirapankais sasmitam because of sandhi. Vandyamanau. Sasmitam vandyamanau because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Drutagatishu patantauthitau liptapankau divi मुनिभिरपङ्कैः सस्मितं वन्द्यमानौ. द्रुतम अथ थास् महाप्रणः. द्रुतमथ जननीभ्यां भमः सानुकम्पं is a compound word. गृहीतौ. सानुकम्पं गृहीतौ because of sandhi. Anuswara changes to nga there. मुहुः विसर्ग changes to repha. अपि मुहुरपि because of sandhi. परिरब्धौ धास् महाप्रणः. द्राक् changes to g because of sandhi. Yuvam chumbitau. Yuvan chumbitau because of sandhi. Anuswara changes to nya cha. Drutamatha jananibhyam sanukampang grihitau muhurapi parirabdhau dragyuvan chumbitau cha. Drutagatishu patanta utthitau liptapankau दिवि मुनिभिरपङ्कैः सस्मितं वन्द्यमानौ द्रुतमथ जननीभ्यां सानुकम्पं गृहीतौ मुहुरपि परिरब्धौ द्राग्युवाञ्चुम्बितौ च.